Kini Darshan MEGHALAYA bani pring sabha pi barosh kutup kubor mentaka janmiet. Shoban paj kubor kiba binia ini pechwai kimat bakongsan. Kintu ka BPP uminti rang bakdo kari Narendra Modi. Ban kami binia halor ka FCRA amendment bill. Ban pau jing snow kia halor ka bor ban kurup ikjing dan jing em bat gajing kta ikje ka pulit. Haka thansha tay lamingi. Yung atam yung gamet yap jong kalong kami kabalat tap kabarni plastik na shilong. Subak kipulit bade gamet jong kakong Elina Pawa kabalajak na do banay lebe. Kring gajing yalap jong umintirang badu kari Narendra Modi ha Assam. Talanya ke Indian National Congress halor ka mat wan rungbian kibari haswa jong ka election. But you wear menteri rang bak kejelau kan rat sama ya kejiya teli ha gathan chate lamingi hapok ke National People's Party thalanya kurukam sinshar ke bapia kam san pertai mentangnya paish khubona keleng gejala. Ka Voice of the People Party kalade ban aya gajing tho shu menteri rang ba do kari Narendra Modi ban persya iki katto ka niki kendon jong ka proposed foreign contributions regulations amendment bill arja arpun riau hakashiti bala aya ka sautrik uyayong president ka VPP uba arden milab sayumait ulapan pau ya gajing snaukia halor ki clause ki bala ban ay jingbit ya ka jalaban bat ya ka bor halor ki kendon jingdon jing em jong ki kenhun ki bomsyam lala ban register ha ka FCRA ka parti kala ong bakum kini ki kendon ki bu jingkeli halor ga jing pendon kam bakla jong ka sarkar ya ka bor khamtam gi jakatrei ki bah ka than chate lamingi kenthop ye gejala MEGHALAYA ka parti kala kentui ka sarkar pedeng ban perkhat biang halor ki kendon ki bayade bat ka bor ban penya ye ki jingdon jing em bat ban pentikna bo ante ki rukom trekam katkum ka an bat ka jingshai Kaweru bandon gajing ya peliu jingmut bat ki civil society ki minority institutions bat ki nongdon benta jong kathan chate lamingi hashwa ban aya karai ban penkala ka VPP kala dawaru ya gajing ya da khnang ban pentikna bakan om kta ki kam ai jingarap bat ki kam penroy ya gamet yap jong gawai galong kemela lap na gaberni napo nala kabadon hapdeng kasnong nongra lu marbo bat lapalang menta kasngi Marsinyo ajing tip ning nong snong ki polit ki lalit marmar shakate ka jaka USP ke East KHASI Hills ba vivek se mula ong badang penlong ki jing tokit la tip kerteng ye kani kalong kemi kom ka Elina Pawa ka balai pakandai snam karta ka balaja na do ka arpau tarik men syam banai ka basyong basa halaujin rio bat ka badai na West Giant Hills Marsinyo ajing tip ki bahiyeng hasem ki lapoi marmar shakani ka jaka la penkit ye ka met shini grims na ka benta banle ik jing don kambaro hagajo kapor ki polit ki la register case ya kani ini aku ni nak custom ni, lebih tertib ni bah kedan kini gamet aku warni, di hari kata kita warni nak buat ni sebagai officers ni, dan ini bah jah nak do kat putrik tu beraimat ni, kita ni kongsi nak buat, respect saat orang jumpa, saat beri orang jumpa, bagi custom kita West Giant Hills di Ilaja itu aku trek buat di subah hari ini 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 hasil kita ni bisa lara station groups pada seperti itu mungkin identify lah hoi lah song support ni lah te support ni ketika body plastik kaba shin kami gini ki ba rak courier Unong yalam ke UDP baru MLA ke nong po uba Meral Bonds im haringkat bat kinong yalam snong jong ki arpotli ki snong ula kentu banwan rae ke kampen krek ke bakhlain ban ai jingarap hakapor banwan lin shop ke mariang kani ke kunhuan ke lalit banya kendo menteri ke tanat revenue and disaster management uba lakmen remboi ban penpau ya kani ke jing sngokia uba im ula kedau bagajing penslam ban pelat ya ke pisah ke tak shibon ki kam ai jingarap bat lapan pau ba ke jela ke jumat man ke por ke jing shlei ke jing tua kandau bat ke jing kala ke soin beneng ula ai jing mut pen state ke jing pelat pisah na ke state disaster management authority
Ubak siam la ajing mut ru ban pen kieu ya kajing bha shaki board penya district ya ka bau laong bakani kan pentik na ya kajing pen poi biang por ya ki marbam bat ki ten sop tunom yeng laong ba kajing pen klan ya kajing pen krek kalong ka ba kongsan ban ya dana kajing em jong ki brio. To bring to the notice of the concerned department and the concerned minister about the issue faced by the farmer as well as the individual household with regard to natural calamity which frequently occur in a state. The committee comprised of headmen as well as a local MLA. We have met the concerned minister and put forward two very important points. Number one is that to streamline, to expedite and fast process for the release of funds from the State Disaster Management Authority to the District Disaster Management Authority in various districts of. And number two is with regard to special provision that the state government will park special fund, a corpus fund at the district level, at the District Disaster Management Authority, so that they can expedite instantly. Suppose something happened last night, this morning itself we can disburse not only food item or ration, but very importantly through CGI sheet to the household, as well as relief as per the list prepared by various departments, be it horticulture, agriculture or CNRD block, about the crops, so that they will get the compensation in due course of time. UMLA ka mau senram uba Olan Sing Sun. Loong baki projek bakongsan na kabenta benchna surok laya chat. Ula pentip baya ka surok na plang lembroi shadu nong na. Kadang don mentah kajing pentre, bat baya kani la shimti da kadhar company. Kumjuru kajing tre na kabenta benchna ya ka jaka penyang kali kadang ya chaprang haka constituency. Kala don ru kajing tumu na kabenta benchna ya ka surok ka ba 4 kilometer na wailoi sha plang lembroi. Balak militi ben pelait shen ya ka tenda. Ula pentip baya kani ka surok batamai kan kentup ya ka jingbu iki street light bat ki jakaya kejap na kabenta ki pait ba. Haka bedi bat kani ula ai jisngu yu ba prestun ting song bat yu konrat sangma ban pen pau jing sngo scam baya kani ka project on la ban pendap haka por ka babiang. Kasrok kabadina wilayah kabadina flonro shadu khatra srok nona kemudian baga penem saw pomlang umpung ketel ketung ladepren ketung ngali sanction aspa proposal keluar ketul ladep alot doge jintre hidhar company ban mata ka setting gege kek yaki kam nak mata ban bu is kekali kelana ya chahmat teman tempat ngili pengkre se koi sanction tender keba ngiyo na wilayah Sheplan bro kani kebadi arfu new kilometer te kani kelas arfu pra kilometer mar bah gaji sya arfu new tamba kami arfu pra kilometer mar bah kaya baru arli yang ko sino musram kani kedi kesrok ba laang nut leslem ba kari bentik new shape namar ba PE lebih poisran nikor kesrok intermediate ke ba poisran ba marah telah kani kamdep ko jingi kalong half done terangkat bagi jingdon juga nika jing simkia jung deputy chief minister honorable deputy chief minister ba prestun tonsong rangkat bagi chief minister ila simkia kani bad ba ila don ke jing simkia la da sistem tam mata begitu berpenuh long ya kani surok te ngasutenat ba kani ke MDA 2 government KMLA jong ke isilong ikong amprin lingdo ilaong baya kayaw halay umkra an sala ban plesien ilaong bala jandep ban penbiang ni jing pen krek ka bakat do na ka benta ki pait ba ki bor badi khmi ki ladep ban shim ki lat ki ba kongsan ban pentikna ya ka jing pen bit penbiang pura ya ka benta ka ba arjong ka project ladep ban sedang ya ki jaka ki ba kongsan kom ka jaka penyeng gali ka jaka pelang jobo kenala ba ka jing sam boarding ladep ban rai khat do ya ka project la pentrai kam hapok Shillong Smart City project la khmi lenti ba kani ka yaw kala ban kentiu ka kam ya dia tiet ba kala ban pen itanat ki jing te ki jaka sor kani ka yau kan yarap ru ban penduna ki jing khap ngia kali hakeleng ki benta ka Shillong. And today we are again very grateful to the MDA government for having given us a new market complex. The old market was really in a very dilapidated and dangerous situation.
And today we see that the progress of the project is very, very satisfactory. We have to also consider accessories required while installation of markets take place. Parking is an important concern. Hence, we do not wish to see that there is an operational market which has just been inaugurated to then create a bounce back of vehicular issues in and around the market. So we're waiting, and the second phase of the market has started. And I look forward that very shortly, once everything is in position, we should be able to inaugurate the market. And we also need to ensure that there are concerns for the waste management. We're very happy that that has also been taken into consideration. The drainage around the market is a very important concern. That also is now on way and it is being attended to. And of course, safety concerns for the market. MLA ka mau sinram uba olan sing sonyu lapan pawi jing sngokia halor ka rukam trekam jong ka sai computer ka ba trekam mentakum ka jaka lumpisa ha ka than what happening ka jing kiyo ka jing dawan ki pai ba ban weng no ya ka haba kren chiklat patai khubor uba sun uloong ba ka jing dawa ban pendo no ya ka jing ai bor ba ban IT biang ya ka ni ka kam lumpisa shakitnat badikmi ka sarkar kalnang jur uloong bola de banya kran halor kani ka benta but menteri ka tanat boarding haringkat bon MLA ka mau plang da ka baong ba ka mau sinram division ru ka don ki jaka ki ba hap hapo ka mau plang constituency kum ka lang yong bat ka tu ka ni ki benta jong ka rani kor MLA uloong ru ba ka sai computer ka la trekam claim ki kot ki slagi ba biang ki ba kin top ka trading license ka ba di hok bat ka no objection certificate uloong ba ni ka mat la de ban pen pau hakmat ka sarkar jilla ringkat ka jing terwa ban IT no e ka kam lumpisa sha ka MEGHALAYA Energy Power Distribution Corporation Limited Henry kani ka mat menta kala poi sha ka ying bishar hakaba ka sai computer kala bu jing ujor hakmat ka high court kat kum ka jing sngo jong uba swing kani ka company ka pan jing bet ban meteng ka jing trekam jong ka bat kani ka mat kadang don hapreng ka jing khmi jong ka ying bishar Ka education cell jong ka Neutrap Youth Council kala persya ya ka jing penkiyo ya ka bai class ki college sarkar Secretary ka education cell uba en lang sawen uloong ba kani ka jingle ka long ka bom shong hok bat ka ba pensa dien uloong ba kani ka jing penkiyo kala ban bu jing e ki khna pule ki baduna na ka jing yo bat ki bawan ne ki jaka nong kendong uba sawen lo ban jor ki college ki ben pentikna ba onla ban ai ki jing pule hakikadan ba hajrong hakador ka babiang ulama hamru bakala bandon ka jingkiyo ki basange no na ka jing pule jong ki na kani ka jingle ula kentat ya ka jingle jong ka sarkar ban pelai loi ki jaka pule ban penya hi ya la ka pisa ha ka dor jong ka jing bom la shu ban island ki babon ban yo jing ban toy ula pan paru ki jing sokhia halor ka jing pan slam ban pelai ya ka scholarship KHASI kala dawa ban pendot pen bet no mador ya kani ka jing pen kiyo by class but ya we de ka kom lumpisa ringkat bat ka jing pleo jing mut ka babiang Today from the Neutrap Youth Council Education Cell, we have submitted a memorandum to the Education Minister concerned and along with to the Chief Minister Office to express our opposition to the proposal made by the Education Minister to increase the fees hike in various government colleges across MEGHALAYA. The Council terms this decision and policy made by the Education Minister as unjust, regressive, and it is also deeply anti-student in nature because such policy will place students on the burden of financial constraint. And we have also seen that the Education Minister have made justification which the Council truly rejected, claiming that this policy will not affect the students since the government will reimburse it through the scholarship. We have seen in many years historically that the scholarship are being delayed and students of the state have to face a financial constraint over an extended period of time. And if such policy is being implemented, the student will adversely be affected and will also compel many students to drop out and also will put especially the student from they will also put deserving student to bar them from pursuing the higher education.
And also the council call upon the education minister and also the government to withdraw such policy. Uling do jang right to bear ubah shal ni rembai ula ong bola syakri ka kam kat kum ki kendon niam baro na do ka khat lai trik ubnai leber arajar pra ula ong bola penya iki kam ki jam hapo ka sen right to bear da jing tri hok klem kino ki jing ujor hendre ka khat wei trik unno pra ula syakhat hajer ka jing yalang jong ki khat ka sen right hak ba ula kenno bala pen bori u ban her syuki ula ong badai tang ma u ubadon ya ka bor ban eno ya ka kam Ula kam bagi dekat kila pendon kam di tin ki bakhlem akon pat kila pen pau jing dom jing bitar ya u nakadaw ka jing bom sngo shingan sho ula ong bola pet no nakani ka jaka bat arngut ki wepan ula ben rap ru ban namar bo omla sho ban tre ya ka kam jong u kum taw lahap ban pan jing rap nakilat pathai khobor The khud ke sen rajanga ha khat vitarik ubna khat a ha ka te por tena te khud gi tu gi bokre lang srum nga nu te lai lang mani lai lang poi te aste yaklam ye geski knya ban tadi ki lang temen ngedep yaklam masih knya demi ketega ketino nginga hap pedang ongo ye le jing ta kam yang yongi an bia yebe mo le kam te den te yen ki em gu yen chi so mo san ngut ki aden te chong chi du ni wi mo em te de mi de yar mo dat te mi so te la ding so wi te utte pathan Artli ki jing shat kata ka singi cham snow lion bat ka yak cham yak dance bala shat di ginong sikim kala pen shot be iki hajar mut ki no wan pekai ha ka chat sukra pashi se chisnam ya ka kin hon na sikim la khat sngo bha bne shim dalang ha ka chat sukra ka jing shat tan rai bala pen ya da ka sen rai jowai kani ka tamasa ka aila di ginong shim benta na keleng ki jilla bat ki than ben pen i ya la ki kol shor bat ki riti dostur ba pen ya ha ba ka jing thumu jo ka sarka pedeng ben kinti ka jing itli ha kari Haka interview bakar pang bak KHASI News MEGHALAYA kani ka kenhon kala ya sami ka jing syam jongki ka jing kong san jong ka rukom shat jongki bat ka jing mentoy bakiyo na ka jing syam menta haka chat sukra We are really honored and we feel really blessed to be a part of this Char Shukra festival in Jowai, representing our state, and we are really overwhelmed to see the crowd out here. And also we got to learn so much about the festival that it's a mixture. The beautiful thing about the festival is it's a mixture of culture, agriculture and tradition, so which we are taking back to our state. Today we presented Singi Cham and Yak dance. So the Singi Cham represents strength, resilience and spirit of mighty Himalayas. Mentangin ya paish kubona ka thanch tela mingi Unong yalam ka BJP ubalong ru menteri ramba do jongari Narendra Modi ulayalap election habar peta ho jai ba dibrukat hashwa banlong ke election shaka ying darbar thau ain ka jala asam ki pai ba ke le lumlang hashilenter ka surok ban kun hoi bat kawek ti Modi ulapan pau ke jing sos kham ba ke BJP kala ban thau sarkar biang ha asam nagabenta ka samoy tre kam ka balai haba ajing kran habar peta ulakanno ba ka Indian National Congress ka ailat ya ka jing rung to jong ki mender ulaong ba ka jing ailat ya kun kini ki jai kam dei ban pensi tom ting e kani ka jing kren kala wan hadin ka jing alap election kala jan poi shaka bakut hashwa ka jing tap vote लेकिन कांग्रेस ने अपने 60-65 साल के राज में हमारे ट्राइबल परिवार आदिवासियों के साथ सबसे बड़ा अन्याय किया है। सबसे ज्यादा गरीबी अगर कहीं थी
तो आदिवासी क्षेत्रों में रही और हिंसा की, बम बंदूक की सबसे बड़ी समस्या कहीं थी वो आदिवासी क्षेत्रों में रही। देश के ट्राइबल समाज को कांग्रेस ने सिर्फ यही सब कुछ दिया। साथियों, कुछ साल पहले तक नॉर्थ ईस्ट में ही हर वर्ष औसतन 1000 से अधिक लोग उग्रवाद के कारण मारे जाते थे। बोडो क्षेत्र में क्या क्या हुआ है, हमें कितने लोगों को खोना पड़ा है, कितनी पीढ़ियों के सपने कुचले गए हैं, ये तो आपने बहुत निकट से देखा भी है और भुगता भी है। सालों साथ एक खूनी खेल चलता रहा क्योंकि कांग्रेस की राजनीति, कांग्रेस का करप्शन इसी से फलता फूलता था। कांग्रेस कागजों पर समझौता करती थी, कागजों को लिखा देना, और जमीन पर आदिवासी समाज को धोखा देती थी। इसलिए कांग्रेस के समझौते टूट जाते थे। बोडो समाज के साथ उन्होंने ऐसा ही किया था। साथियों, हमारी सरकार ने ट्राइबल क्षेत्रों में विकास पर फोकस किया है। National President jong NPP ubalong ru Menteri Rangba ke Jela Meghalaya ukon rat ke sama ulakhat lawer bandon ke jingetli lang jong kathan chate lamingi. Hagrali ke balalong haboko chegaun Assam ulakentu babarok kide banyatli ke way hapok kalama jong ke National People's Party. Shushu ula banjur ba kathan chate lamingi kade banyang scam kum ke way. What happening ke jinge pair babun kiliang. Ula ongru baka jinglong pair baka jingetli ke baklan kilong kimat bakong san na kabenta ka laway jong kathan. Ula kuno baki way ki seng hakari ki bot ya karukom sinshar ban yapat yapra tang na kabenta bandon hakabor. Bat ongru bakum kani kasan hima sima ka pentelot ya kathan menta daki pausnam. Ula penken mau ya gajing angdo jong UPA sama ban yatli ke way. Bat ongru baka NPP kaya train na kabenta ban wanra ya kabha kamiat hakathan jate lamingi. हम सबके सामने एक सोच रखी और ये सोच नॉर्थ ईस्ट के लोगों को एक साथ खड़ा होना होगा। भले हम अलग-अलग कम्युनिटीज, भले हम अलग-अलग स्टेट से हैं, लेकिन नॉर्थ ईस्ट हम लोगों की पहचान है। आज अगर आप देखेंगे हमारे नेशनल लेवल पॉलिटिक्स में चाहे कोई भी दल हो, कोई भी पार्टी हो, पिछले 70-72 सालों में दोस्तों इन बड़ी-बड़ी पार्टियों ने नॉर्थ ईस्ट को तोड़ने की कोशिश की है। Mentang ini pai kubo na kelengkari. Menteri Rangba duk kari Narendra Modi ulapan pau ke jing penkela ba kongsan ki bedang sateng ha kasingi rakhi ya ka foundation day jong ka BJP. Ula ong ba ka uniform civil code kalong ka jing tmu ka ba klemla ban pen urlong satya. Ula ra ru ya ka pang one nation one election na ka benta ban ya tai sani. But banya peliu jingmut bha halor kini ki artli ki mat ula theru ya ka Indian National Congress ha ka por ba ajing kran ula penken mau yi jing e balaya kendu ginong tre jong ka BJP ba kentop ya ka di emergency India ula kenno ba ginong tre jong u ki shatle don bor ha ka por badang sinsha ka Congress ula kedawru ba kala don ka jing thombor ha ka san hima sima kum ha ki jala jong ka West Bengal but Kerala. हर चुनौतियों का सामना करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ईमानदारी से कोशिश करती है, आज भी करते हैं, आगे भी करते हैं। पहले भी सकारात्मक नतीजे मिले हैं, आगे भी सकारात्मक नतीजे मिलने वाले हैं। साथियों, अंग्रेजों के दौर के सैकड़ों काले कानूनों का अंत, लोकतंत्र के लिए नए संसद भवन का निर्माण, सामान्य समाज के गरीबों के लिए 10% आरक्षण, कानून बनाकर 3 तलाक पर रोक, सीएए का कानून, अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण, ऐसे कितने ही काम है
जो भाजपा के ईमानदार प्रयासों का नतीजा है। और हमारा मिशन अभी भी जारी है। यूनिफॉर्म सिविल कोड, वन नेशन वन इलेक्शन, ऐसे सभी विषयों पर आज देश में एक गंभीर चर्चा भी हो रही है और इस दिशा में सकारात्मक प्रगति भी हो रही है। साथियों, हमारा लक्ष्य है विकसित भारत का निर्माण। Kasarkar kalapetip bagajing penbiang ya kerukom sam tendong gas kalong gababiang. Ke Joint Secretary Kesujata Sharma ke ong baladep ban kemi benya ya jinglong jingman. Hakabaki company empenyang bat ki gas kidang kemi tikna ya jinglong jingman jong ka jaka. Ki sarkar jelaru kelapen tikna ya jing sam tendong ke bayat be ya renti bat ban check ya jing de bi an. Palat san paulak teli ki tendong gas ladep ban sam man lakaski shakeleng ki benta jong gari. Hakaba ka jingle booking online kalakot shaka khandai punyo na kashispa kat ba ka jing sam gas ling ba OTP kalakot shaka khandai pau na kashispa. Ki bo bari khmi ki la yathu ba ki nong sam gas ki le khat bala ban penbyang gi jindon kam jong ki pai ba wat lakadei hakasngi shuti. एडिशनल इसके अलावा राज्य सरकारों से भी लगातार मीटिंग की जा रही है, बात की जा रही है, ये इंश्योर करने के लिए कि सप्लाईज स्मूथ हो और अगर कहीं पर भी ब्लैक मार्केटिंग या होर्डिंग जैसी कोई गतिविधि हो रही है तो उसे तुरंत रोका जाए। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि हमारे किसी भी एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटरशिप पर कोई ड्राई आउट रिपोर्टेड नहीं है। हम लगभग 50 लाख सिलेंडर हर रोज दे रहे हैं। पिछले 5 हफ्ते में लगभग 18 करोड़ घरों को एलपीजी सिलेंडर पहुंचाया गया है। हमारी ऑनलाइन बुकिंग रिकॉर्ड हाई 97% पर है। डाइवर्जन को रोकने के लिए डिलीवरी ऑथेंटिकेशन कोड या ओटीपी की व्यवस्था की गई है और अब लगभग 90% Mentangi pash khubona keleng ka perthai. Umentri rang bakdo kari Narendra Modi ula ong bakitma ka perthai kin umbu jing ikinong song jong kari. Ula kren ya kini ha jing yalap na ka benta ka election ha jing yalang pait ba ha Assam hinne ka sngi. Umudi ula ong baki jing kin at ha West Asia kin kta ya ka dor jong ki penyang ha kari. Ula ong baka dor jong ka petrol bat diesel kadang ne kumjo. Umentri rang bakdo kari ula ong baka sarkar kaya dayu baduk besuk ya ki ba ka jing yo ka syubyang bat ya kinong rem. Ula kubur ya ka jing don ki jing na ka daw ka jing kin at hari Iran. Kat balak kta ya ka rukom shalan penyang jong kari ha pedeng ki jing kin at. Ki he sarkar kila syemi kilat kilinti ban yale ban pendap ya ka jing don kam ya ki LPG ha keleng ki benta jong kari. संकट के इस समय में भी बीजेपी सरकार देशवासियों के हित में लगातार काम कर रही है। बीजेपी एनडीए सरकार ने ये सुनिश्चित किया है कि वैश्विक संकट का बोझ गरीब पर, मिडिल क्लास पर, हमारे किसानों पर न पड़े। यही पहले भी हमारी प्राथमिकता रही है और आज भी है। देश में इतने बड़े संकट के बावजूद पेट्रोल डीजल की कीमतें नहीं बढ़ने दी गई है। Unong ay kitiyan jong katanat kambari ka Iran o Ismail Bagay. Ulaong ba ka Tehran kan ya daya ladi kat bakala persya ya kan kanu ka jing syak tombor. Ula ay kan ka jubab halor ka jing ay por jong Presiden ke US o Donald Trump. O Bagay ulaong ba ka Iran kan kinran din banle AA la da don bawan tombor ya ka jing lai luat jong ka. Ula kinto ba ka jing temu ay jing rap jong ka ri US dangshen ka long ka ba penle rang. Kisipay ka ri US kila palay yu unong penher ya ka ling sun F-15 fighter jet. Kabalahap na kajing ther ka Iran. Ya kani kajing palay la let kisipay special operation ka Amerika. Yo nong penheling sun ubalayo palay la ito kum weapon system officer. Kani kalajya ha katayaw ka bahin riyo jong kajing kanaan. Mentangin niya pa siya kubor ya leakay.
Bernardo Silva unmino ala ka club Manchester City hashwa ka bakut jong jinga soy. Assistant manager Pep Linders ula pentikna ya kani. Uni unang ile kai midfielder jong ka Portugal unmino klem kanu ka jing siu shaka club. Hadin baga jinga soy contract kala kut no Silva ulala ban yo ra hadu Nriut League kusna Premier League bat ka way ka Champions League ha ka por bu dang ile kai bat ka club. Ula penya so ia dia ka club Man City na ka club AS Monaco haus nam arja khatnyau. Manager Pep Guardiola ula ya thu ba don bala ban mi bujli kumau. Hakini ki khnai snam balaleng Silva ula ile kai hadu South Park San Pausin na kani ka club. Timenta pang ini pe ka jinglang juman ka swimming hakkelang ki benta jong ga jalla. Hatura ka jing kret kalong 4 degree Celsius baga jing shet kalong lai polai degree Celsius ka jing ngam ka hau kalong sau punyaw na ka shispa. Haba pai pat hanong ba shalong ka jing kret kalong 4 degree Celsius baga jing shet kalong 4 degree Celsius ka jing ngam ka hau kalong san polai na ka shispa. Kat bah Juwai ka jing kret kalong 4 degree Celsius baga jing shet kalong 4 degree Celsius ka jing ngam ka hau kalong ripusan na ka shispa. Kasuny beneng kan dumlo hatura shalong ba Juwai. Kalaru bandan gajing hap slap ka melumala hakikat tu kat ni ki jaka. Shoban poy shubukut jaka tup kubong ni pek biang sashi sini kimat bakongsan. Kentu ke VPP Menteri Rang Bakdo ke Narendra Modi ban kmi bini halor ke FCRA Amendment Bill ban pau jing snow kia halor ke jing kurup ke jing don jing em bat ke jing ta ke jaka kuliah ke than chate lam ni. Yo atam ni kamet yap jong kolong keme ke bala tap ke berni plastik hasilong subak ke pelit bakade kamet jong kong Elina Pawa ke bala jak naru banai lebe. Kring ke jingalap jong Menteri Rang Bakdo ke Narendra Modi ha Assam lupai bak belian halanya ke Indian National Congress halor kemat wan rung biang ke bari haswa jong ke election. Bat ya we represent ke NPP ubalong ru Menteri Rang Bak ke jelak kan rap sama ya ke jinga teli ha ke than chate lam mingi hapo ke National People's Party thalanya ke rukam sinshar ke ba phia ikam san perthai. Ti palo katong la poisha bukot jokatup ko bojing imta ka janmet hado bangin siam biang pila shai ka singi kuble pi baro.